Nigo omokomanda bw'abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Nyamira, Elizabeth Wakuloba nigo abakureire abaibori naboigo abateneneri b'abana. Bainaki buna chingaki chi'abana bachakire gocha ase chinka chiabo ase omotimoko bw'etamu entang'ani, baeneki kera omwana obekirwe ase omoroberi omoikeranu, oyorachie kwerera kwerenda korwa ase ebinto biria birachie gosaria amagima abo. Gokwana ase omochie o Nyamira, mogaso rero nigo omonyanyimbo omonene ase ensemo y'obosombi ya para ase erieta Daniel Mwita nigo abakureire abantereba bonsi ba para baeneki buna amachiko a para abayabwatire buna enchera eyemo y'ogokora emebasokano ya para. Moriki Fadigat Kisemba noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu. Chingaki aborokigwa bachakire koirana ase chinga chiabo, erio gochaka bene omotimoko bw'etamu entang'ani, nigo okoboria kwarurwe gochia ase abaibori abateneneri b'abana, nonye nonde bwensi koenekia buna oborendi bw'omwana bwaikeranigwe ase enchera engiya, na aya inkoreng'ana nere omokomanda bw'abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Nyamira Elizabeth Wakuloba. Wajue watoto hawa wako wapi, wanafanya nini kwa wakati gani. So kwa sababu najua wazazi wako busy kutafuta riziki kwa sababu ya watoto hawa, lakini tusiwawachilie tukue sana kwa kutaka kutafuta e, chakula ya watoto hawa na tusahau maslahi yao. So nafikiri waki, ikikuwa ni responsibility yote wameangalia watoto hawa, kama ni holiday tuition wamefanya, kama pengine ni mambo ya kanisa wahusishwe kwa mambo ya kanisa ili watoto hawa wakuwe busy to the extent that hawatakuwa wanaingia katika mambo ambayo inaweza dhuru maisha yao ya kesho. Nonye nabo nigo Wakuloba akwaneire igoro y'enchera amarito agenkio anene ase abana abake arakeigwe na ase aeneke buna ase engaki y'omotimoko buna oyo iga nigo omobaro okomentekana mono ase abwo bakonyora amarito. Uh, naweza sema kwamba kwa sasa tu report ni chache and I think it's because the children are in school but mostly they increase, they tend to increase wakati tumekuja kwa likizo. As, as the National Police Service tume embrace multi agency. We have said multi agency is the way to go. Tumekuwa na e, mikutano na machiefs wetu wa the elders na at through the forums ambao zimekuwa na, na county and sec, sub county security teams ambao tumesema ya kwamba hili ni jambo ambayo tunatakana kupigana nalo kila mtu. Ensemo yende nigo Omobase Commander bw'obosombi korwa ase ekaunti ya Nyamira ase erieta Daniel Mwita abakureire abandereba bonsi kobwatia amachiko a para erio korenda amagima y'abanto anene chingaki echi iga embura enyinge egenderete kwenekigwa ase orogongo rwa Gusii. Saizi ni wakati wa mvua, mvua zinanyesha nyingi na mito imefurika, kuna utelezi kila mahali. Kwa hivyo madereva na watu wa bodaboda mnahimizwa muwe waangalifu mnapoendesha uh, magari ama pikipiki. Uh, msikuwe na watu wa haraka wa kukimbiza abiria kwa spidi ambayo itakikani. Uh, na mnahimizwa pia kuwa na reflectors kila wakati, muwe na kofia ambayo ni ya kuzuia pengine kumetokea ajali bahati mbaya, kuzuia maumivu zaidi. Muwe waangalifu sana, spidi iwe ile ya kiwango ambacho kinakubalika, kwa sababu unapoendesha gari wewe wakati huo ndio uko na usukani wa maisha ya abiria. Kwa hivyo ni vizuri tuwe waangalifu, tuchunge maisha ya abiria ambao uh, tumewabeba kwenye magari zetu. Aiga boigo obwatokire ogokurerwa ogotindi ase abagendia ba boda baria bagotumia chitaya bobe ase okobeka oborabu boria botaganeirie egento kerairere omobasukano ase epara. Na kwa wale wa bodaboda ambao uh, wanaendesha pikipiki wakiwa na mataa ambayo hayahitajiki, mataa ambayo yanachoma waendeshaji bara, eh, magari ama pikipiki wenzao, mnahimizwa, hiyo kisheria haikubaliki. Uh, muendeshe pikipiki ambazo uh, zikiwa na mataa ambayo yanakubalika kisheria, na hapo tunaweza tukazuia ajali ambazo zinaweza zikaepukika. Ingoripotera Getembe korwa iga ase ekaunti ya Nyamira, inche Fatikad. Gisemba.